Malawi Today. Munkhani yatiyamba President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati boma lake siliyikira kumbuyo aliyense okhudzidwa ndi nkhani zakatangale ndi ziphuphu. Muchikalata chimene atulutsa loweruka, President wa dziko lino wati akutsatira mwachidwi kafukufuku amene komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts ikuchita pa nkhani yogulitsa hotela ya Amaris, ndipo atsindika kuti athandizira komiti pa ntchitoyi. President Mutharika watsimikizira Malawi onse kuti boma lake likudzipereka pochita zinthu mosabisa komanso kutsatira malamulo. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati kafukufuku yemwe akuchitikayi ndi chitsimikizo chakuti boma lake likupereka danga kwa mabungwe kuchita zinthu mwa ukadaulo wawo. President Mutharika wati boma lake lipitirira kudzipereka polimbana ndi katangale, ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu watinso anthu amakhulupirira ofesi za boma, ndipo mchitidwe osakaza chuma cha boma umachotsa chikhulupirirocho. Pamenepa mtsogoleriyu anati boma lake lachilimika polimbana ndi mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu, ndipo anatsindika kufunika kwa kampani za boma kuti zileke kusakaza chuma cha boma. Popitirira nkhanizi, mlembi wamkulu wa chipani cholamula cha Democratic Progressive DPP Peter Mukhito wapempha anthu mdera la Dedza Mtakataka kuti adzavotere a Stella Maluza kukhala phungu wa derali pa chisankho chapadera cha aphungu pa 17 March kuti mderali mukhale chitukuko cholozeka. Mukhito amalankhula izi pa bwalo la Nkosini ku Mtakataka boma la Dedza pa msonkhano wa anthu. Charles Wahara ali ndi ripoti. Choyamba nchakuti Malawi adziwe kuti pa 17 limene ndi lachiwiri pali chisankho chapadera cha phungu wa nyumba ya malamulo. Ndiye chipani cholamula cha Democratic Progressive DPP lero chinali ndithu ku Dedza Mtakataka, komene amene akuyimira chipanichi a Stella Maluza ndi akuluakulu onse a chipani cha DPP anali kumene kuchita msonkhano ndithu wotsekera. Kunali mlembi wamkulu wa chipani chimenechi Peter Mukhito amene anatsimikizira anthu kuti ndi chidwi cha Professor Arthur Peter Mutharika kuti apatse anthu chitukuko mdziko muno, kuphatikizaponso anthu andera limene la Dedza Mtakataka. N'chifukwa chake kuli kofunikira kwambiri kuti anthu andera limeneli avotera Stella Maluza amene akuyimira chipani chimenechi chisankho chapadera chimene chikubwerachi. Enanso akuluakulu amene analiko ndi Shadrack Namalomba amene ndi mneneri wa chipani chimenechi. Kuno ku Dedza Mtakataka lero kunali mvula, koma anthu anatuluka mwa chinamtindi amene anali ndi chidwi ndithu kuti akamve mfundo zotsiriza kuchokera ndithu kwa Stella Maluza zowatsimikizira zitukuko zimene wayikira patsogolopa kuti akawavotera kukhala mu ofesi mogwirizana ndi chipani chimene chikulamula cha DPP zitukuko zimenezi zikwaniritsidwe. Kunali amayi, kunali abambo, kunali achinyamata. Zimene tikudziwa tonse kuti tikamakamba masiku ano nkhani zokhudzana ndi ndale, amayi ndi achinyamata amakhala gawo lalikulu. Choncho kuona ndithu gulu limene lili kutulukira ndi kufika malo amenewa zopatsa chidwi kuti ali ndi chiyembekezo kuti lonjezo lina lililonse limene lapatsidwa litanthauziridwa kukhala chitukuko chimene akuchifuna. Chipani cha Democratic Progressive DPP chati chili ndi chikhulupiriro kuti a Adrian Masimbi apambana pa chisankho chapadera chosankha kansala wa wodi wa Iyembe ku dera la Karonga Songwe mboma la Karonga. Wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo cha kumpoto Japi Mhango yemwenso ni nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga wanena izi pa misonkhano yoyimayima yokopa anthu yamene chipanichi chinachititsa ku wodiyo. Ludovico Nyurenda wadza ndi zambiri. Chipanichi chinachititsa misonkhano yoyimayima yomwe anthu kuti adzasankhe a Adrian Masimbi pa mpando wa ukhansala ku wodi ya Iyembe ku dera la Karonga Songwe mboma la Karonga. Akuluakulu a chipanichi anachititsa misonkhanoyi pa skulu ya primary ya Iyembe, muzi wa Chiwowola, pa skulu ya primary ya Kaporo ndi malo ena. Pamapeto pa misonkhanoyi Mhango anati anthu amuderali ali ndi chikhulupiriro mwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika yemwe ayamba kale kuthana ndi mavuto ena omwe Amalawi akumana nawo. Kuno kuli chisankho cha kansala, chifukwa chisankho mene pakitika mpaka chisankho chenicheni pa September 16 chaka chatha chisankho chitachitike pata chitika minister kanzathu ameki anapomodza zinthu
kuti chisankho chichitike. Ndalama za boma zaonongeka chifukwa choti iwo anaononga ntchito alakusa ntchito. Komano iso tizike pambali. Nthawi yakwana kuti anthu akuno tsopano akhale ndi mwayi kuti asankhe owayimirira ku council. Choncho ife tinabwera kuno ngati banja DPP passport usogoleri wa Professor Peter Mutharika kuzapempha anthu akuno ku Yembe Ward. Poyankhula pa msonkhano omwe anachititsa mu mudzi wa Chiwowora, a group Chiwowora anayamikira Professor Peter Mutharika kamba ka ndondomeko zabwino zoyendetsera dziko makamaka zofuna kuthana ndi ziphuphu ndi katangale. Pa mpando wa chipani cha DPP ku chigawo cha kumpoto, a Christopher Mzomera Ngwira anapempha anthu am'malo monse momwe muchitike chisankho chapadera ku chigawochi kuti apitirize kusunga bata ndi mtendere kuti chisankhochi chizayende bwino. Azikonda mtendere chifukwa malo amene kulibe mtendere chitukuko sichingachitike. Zisankho zitu kufuna kusankha mtsogoleri amene angapite ku makanso kapena kupita ku parliament kuti akatengere chitukuko ku madera amene akuayimirira. Bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission MEC pa 17 Marichi chaka chino lichititsa chisankho chapadera cha makhansala ku wodi ya Iyembe mboma la Karonga, Luwinga mu mzinda wa Mzuzu, pomwe kudera pakati mboma la Rumphi kuchitika chisankho chosankha phungu wa kuderali komanso ndi malo ena mdziko muno. Rudoviko Nyirenda, MBC Karonga. Akatswiri azachuma ku banki yaikulu ya Reserve atsimikiza kuti ndizotheka kuti mlingo wakakweredwe ka zinthu kafika pa 5% mu zaka ziwiri zikubwerazi. Modzi mwa akuluakulu ku banki a Esther Machado anena izi pamene amayankha mafunso pakuthekera kwawo ngati akuluakulu azachuma mdziko muno. Zambiri mulipoti ili. Kutsatira chiganizo cha komiti yona zachuma ku banki ya Reserve kutsitsa mlingo wa chiongoladzanja chomwe mabanki amapereka akabwereka ndalama ku banki kufika pa 24% kuchoka pa 26%, akuluakulu a Reserve Bank akukumana ndi anthu osiyanasiyana makamaka ntchito za malonda ndi zachuma kwafotokozera momwe izi zithandizire chuma cha Malawi. Koma kuchoka mu maganizo omwe ena mwa anthu anapereka kuzokambira nazi pakukayika kuti mlingo wakakweredwe ka zinthu sungatsike kufika pa 5% pofika 2029. Modzi mwa akuluakulu aku banki a Esther Machado omwe ndi wapampando azokambira nazi akuti izi ndizotheka. Zoona anthu atha kukhala ndi kukayikira chifukwa chachikulu nchakuti anthu akuyang'ana kukwera kwa zinthu exchange rate, foreign exchange, ndalama zakunja kuti zikadali zosakwanira sizikupezekabe bwinobwino. Izi nzoona komano chimene angagwira Malawi nchakuti pali ndithu zilinganizo zomwe zayikidwa ndi boma komanso ngakhale Reserve Bank kuonetsetsa kuti foreign exchange iyambe kupezeka. Mkulu wa bungwe la akatswiri pa zachuma la Ekama a Esme Korihea Kanyumbu wati boma liyesetse kutsata ndondomeko ndi mfundo zoyenerera kuti izi zitheke. Tinene kuti pamene zikuyendera tikaona manamba zimene akuyendera tili ndithu pa mulingo wabwino kuti kutsika ndithu kumapita ku 5 kucha ngakhalebe kuti mwina chikhala chovuta kuti tikafikire 5% ja posachedwa apa koma ndichonena kuti ndichotheka titagwirana manja ma sectors onse ndikuona zonse zimene timakambirana zija kuti tayamba kupanga produce zinthu mokwanira zimene zija ndizotheka ndithu koma ndizovuta. Rupert Nkhono ndi ofalitsa nkhani ku bungwe la Financial Market Dealers Association FIMDA. Yeah, ife ndifuyembekeza kuti the economy tiende mu 2026 mopambana kuposa mene zakhaliramo saka sadutsa. Pakadali pano pali chiyembekezo kuti mlingo wakakweredwe ka mitengo ya zinthu ukhala ukusuntha pang'ono-pang'ono pamene watsika kufika pa 24.9%. Malinga ndi kutsikaku a Reserve Bank ati ali ndi chikhulupiriro kuti mlingowu ungathe kufika pa 18% kumapeto kwa chaka chino. Elin Chimoyo, MBC Blantyre. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za umoyo yati ithandizira bungwe la mankhwala la Central Medical Stores Trust kuti ikhale ndi zipangizo zamakono zothandizira kupereka zipangizo za chipatala mdziko muno.
Wapampando wa komiti a Anthony Masamba wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamene amayendera nyumba yosungiramo mankhwala ya bungweli mchigawo chakumwera. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Mwazina, komiti inayendera bungwe la Central Medical Stores Trust pofuna kudziwa momwe bungweli likugwirira ntchito zake pa nkhani yopereka mankhwala muzipatala komanso kumva mavuto omwe bungweli likumana nawo ndi momwe angathandizire pa mavuto kuti dziko lino lipite patsogolo pa nkhani za umoyo. Atafika ku Blantyre, zinadziwika kuti bungwe la Central Medical Stores Trust likukumana ndi mavuto kuphatikizapo kuchepa kwa malo osungirako zipangizo za chipatala. Mwachitsanzo, zinadziwika kuti nyumba yosungirako mankhwala ya chigawo chakumwera anayimanga mchaka cha 1968. Pamenepa Amasamba anapempha akufuna kwabwino kuti alowererepo. Ifeyo ngati komiti tinene zoona zokuti tikamabwerera ku parliament iku tikayankhula kuti mwina pakhale mgwirizano jamati service level agreement pa Chingerezi pakati pa Ministry of Health kapena kuti pakati pa boma ndi chipatala chinocho kuti mapatient amene mwina sangakwanitse kulipira paokha azithu abwera kunoko boma nkuwathandiza kuti nthenda imene iyi ya cancer monga mmene tikuziwa zoti akayipanga diagnose moyambirira ndi nthenda yoti imachiritsidwa koma mwina chifukwa cha mitengo anthu sangamakwanitse kubwera kunoko. That's why as a committee tikunena zokuti mwina pakhale mgwirizano umenewu pakati pa boma ndi chipatala chinocho. Naye nkuluona za chuma komanso ntchito ku bungwe la Central Medical Stores Trust a Vincent Chirinda anati bungwe lawo likufuna kuyamba kumanga malo osungirako mankhwala ku Lilongwe koma padakali pano ali ndi ndalama zokwana 2 biliyoni kwacha pa ndalama zokwana 24 biliyoni kwacha zomwe zikufunika pa ntchitoyi. Kupempha kwathu tati mwina atithandizenso kuti mmene tikukonza building yathu yakunoko ndi imenenso tikukonza ya ku Lilongwe ya 24 billion atithandizenso kupeza ndalama. Ngati CMST tayesesa kupezana ndi Ministry of Health, Ministry of Finance kuti tipeze ndalama imene 24 billion. Ngakhale pali mavuto ena ndi ena ifa CMST sotapangaso budget. Bungwe la Central Medical Stores Trust lili ndi malo atatu osungirako mankhwala mdziko muno ndipo malowo ndi ku Mzuzu, Lilongwe ndi Blantyre. Nyumba ya ku Blantyre ndi yayikulu yomwe imapereka mankhwala m'maofesi a zaumoyo a maboma 13 mwa maboma 29 mdziko muno. Iyo imaperekanso mankhwala ku zipatala zikuluzikulu zitatu mwa zipatala zazikulu zisanu za mdziko muno. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Boma lati lilimbikitsa ntchito zophunzitsa anthu mu njira zosiyanasiyana pofuna kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka ndiye yanena izi pamwambo opereka madigiri kwa anthu amene atsiriza maphunziro awo ku sukulu ya ukachenjede ya Diang University mu mzinda wa Lilongwe. Iwo anati dziko lino likhoza kukwaniritsa bwino masomphenya a Malawi 2063 ngati litaphunzitsa bwino anthu ake m'magawo osiyanasiyana. Kuchokera ku Lilongwe nayo Patrick Dambula ndi ripoti. Pamwambo umenewu opereka madigiri kwa ophunzira amene atsiriza maphunziro awo omwe unali wa 11, ophunzira 39 atsiriza maphunziro awo au kadaulo wa luso la makompyuta ICT, pamene ophunzira 48 atsiriza maphunziro awo au namwino. Izi zikufikitsa chiwerengerochi pa 88. Polankhula pamwambowu nduna ya zamaphunziro, sayansi ndi luso a Bright Msaka anati kuti dziko lina lililonse lichite bwino pakufunika kuti anthu aphunzitsidwe mokwanira. Iwo anapereka chitsanzo cha masomphenya a Malawi 2063 amene anati akufunika anthu ophunzira bwino kuti masomphenya amenewa athe kukwaniritsidwa. Ansaka anayamikira Diang University ponena kuti boma likufunika sukulu ngati zimenezi pofuna kuti anthu olowa msukulu za ukachenjede achuluke. Iwo anati pachifukwachi boma lipitiriza kuchita ubale ndi sukulu zosiyanasiyana kuti anthu ochuluka mdziko muno akhale ophunzira bwino. Ndinabwera pano kuzapereka support ku Diang University chifukwa boma limakhulupirira kuti tikamati dziko lipite pasogolo timanena kuti nzika zake zikhale nzika zokonzeka zosulidwa bwino zimene zingathe kulitenga dziko pasogolo. Maphunziro apamwamba university ndi njira imodzi yokonzekesera nzika za dziko lino kupita pasogolo ndi dzikoli. Mmawake wachiwiri kwa chancellor
wa University ya Dayang a Godfrey Soko anati sukuluyi ikunkerankerabe kupitira chitsogolo kuchokera pamene anayikhazikitsa. Iwo anati pakadali pano sukulu yawo yachita ubale ndi sukulu zinanso za ukachenjede za ku South Korea, ndipo apa pakhala mwayi kuti ophunzira mdziko muno adzitha kukachita nawo maphunziro ku South Korea. Kupita be isogolo pali pano tili ndi mgwirizano ndi ma university aku Korea. Mwina zikatheka zimenezi tipangisanso kuti tapatse mwayi waukulu amalawi oti ukadaulo wawo zipite pasogolo chifukwa kuti tifuna tikhale ndi program imene tikuitcha kuti dual degree program. Dayang University adayitsegulira mchaka cha 2014 ndipo pa nthawiyo inkangopereka maphunziro a kompyuta komanso aunamwino, koma pakadali pano sukulu iyi yakula ndipo ili ndi chikonzero chowonjezeranso magawo ena maphunziro awiri pomadzafika mchaka cha 2028. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Kukumana pamodzi ndi kupemphera ati ndi njira imodzi yopititsira patsogolo umodzi komanso chikondi pakati pa amayi amene amachokera mipingo yosiyanasiyana. Wapampando wa mapemphero a amayi pa dziko lonse mboma la Mzimba a Anne Ndolo ndiye wanena izi pa mapemphero a amayi. Evarista Lungu walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Blessings Kondwe. Mapemphero apaderawa omwe amayi amachita pa dziko lonse anayamba ndi ulendo wandawala kuchokera pa tauni ya Mzimba kukafika kukaphuta CCP komwe zonse zinachitikira. Poyankhula utatha mwambowu wapampando wa zoni ya Mzimba mayi Anne Ndolo anati kumwambowu amayi aphunzira momwe angakulire muuzimu, momwe angayendesere mabizinesi ang'onoang'ono komanso kusamala mayanja awo. Chimakhala chofunikira kwambiri kuti azimayi tizikumana pamodzi chifukwa timaphunzisana zinthu zambiri through tikakhala limodzi, komanso timaonesa chikondi. Pamakhala kuti palibe kusankhana tsankho, pamakhala kuti palibe chifukwa tonse timaoneka munthu umodzi chifukwa Mulungu wathu ndi mmodzi, ndipo Mulungu wathu anatiphunzitsa kuti tizikondana. Nchifukwa chake azimayi ngati Mzimba boma zoni tikupezeka pano limodzi. Yemwe amasogolera ntchito za mayimbidwe kumwambowu a Dorothy Ziva anati mikumano yotereyi imapititsa chitukuko cha mmadera patsogolo. Ine ndikulimbikitsa azimayi anzanga tsiku lindi lofunika kwambiri chifukwa ndi tsiku limene ife tidapatsidwa ngati azimayi tonse mipingo yosiyanasiyana tizikumana pamodzi kusonyeza mgwirizano wathu chifukwa kumwamba kulibe mpingo, tonse tikakhala malo amodzi. Nde ndikuwalimbikitsa azimayi anzanga chifukwa kuno kumakhala zambiri zolimbikitsa mabanja athu mmene tingakhalire mabanja athu. Ndi azimayi akamangokhala kuzinyumbako akumanidwa zambiri ofunika azibwera kuno. Mwambowu unachitika pamutu oti bwerani ndipo muzapeza mpumulo. Ngati njira imodzi yokondwerera tsiku lokumbukira amayi pa dziko lonse, amayi ogwira ntchito ku bungwe la Eskom anapereka mphoto zosiyanasiyana kwa ophunzira amene achita bwino pa maphunziro awo a sayansi pa sukulu ya primary ya Lisao mboma la Chiladzulu. Polankhula pa mwambowu wapampando wa komiti imene inakonza chikondwererochi a Isabel Mangolenje anati cholinga cha thandizolo ndi kulimbikitsa ophunzirawo pa maphunziro a sayansi maka atsikana pa sukulupo. Mtolankhani wathu George Banda anali nawo pa mwambowo ndipo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Amangolenje anati kupatulapo kupereka mphoto kwa ophunzirawo, bungwe la Eskom linatengerapo mwayi wopereka uthenga momwe ophunzirawo angagwirisire ntchito bwino magetsi komanso mmene angasamalire zipangizo za magetsi mcholinga chopewa ngozi. Ifeyo tinaganisa kuti tibwere kuno ku Lisao, sitinafuna ngotenga skulu ya Blantyre ya kufupi ndi ku office. Tinaona kuti tipitepo ku skulu ya ku Ruro imeneyo tikafikireko mwana wamkazi tikamulimbikitse za ubwino olimbikira skulu, ubwino olimbikira masayansi subject. Ndichifukwa chake tinasankha kuti tibwere kuno ku Lisao Primary School. Mawu amene amva atsikanaja alimbikitsika ndipo amva. Mawu amene amva ngakhale ana amunaja alimbikitsika amva adziwa kuti ifeyo tisamapange katangale. Fo katangale tifuna amudziwire tikuyambira ali mwana wang'ono.
mmawu ake mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Vincent Noah anayamikira bungwe la Eskom kamba kathandizolo ndipo anati zimenezi zithandiza kulimbikitsa maphunziro maka pakati pa atsikana. Inetu ndili ndi chimwemwe chachikulu chifukwa chakubwera kwa Eskom kubwera panopo pa Lisawa School chifukwa alimbikitsa maphunziro kwa ana athu a school. Komanso sikulimbikitsa maphunziro kokha ayi, komanso apereka malangizo kwa ana a school kuti wani alimbikire maphunziro, komanso apereka malangizo otino ana asakhale ndi mtima opanga ziphuphu. Nthawi zambiri ndithu mapeza kuti zovuta zina ndiko atumikuzakhala ziphuphu, koma ana a Eskom apereka malangizo kuti asakhale ndi ziphuphu, komanso chinthu chinanso chimene alangiza ana awalongosole bwino wa magetsi, komanso mmene angatowere ngozi zotha kufika chifukwa cha magetsi. Chikondwererochi chinapitirira ndi mwambo wapadera kumalo ogona alendo a Malawi Sun mu mzinda wa Blantyre, pomwe akuluakulu a bungwe la Eskom anasindika zowonjezera chiwerengero cha amayi ogwira ntchito ku bungweli pofika chaka chamawa. Mai Gladys Kalinde ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Eskom. Eskom according ndi maplans athu amene tili nawo kuchokera 2023 to 2027 tikufunitsitsa titakweza chiwerengero cha azimayi, because pamene pali azimayi ndi azibambo akugwira ntchito ija imayenda makamaka mbali ya decision making. Mukaphatikiza azimayi ndi azibambo, decision making yake imakhala yoti ikutenga ma inputs ochokera kwa anthu awiri osiyanasiyana. Pamapeto pake kampani imachita maprofit ambiri plus iso imakhala yoti ikutenga ma decisions ochokera kwa anthu osiyanasiyana, the performance ya kampani imasintha. Tsiku loganizira amayi pa dziko lonse limakumbukiridwa pa 8 March chaka chilichonse, ndipo mutu wokumbukira tsikuli chaka chino unali kupereka ncholinga chopindula. George Banda, MBC, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiye tione nsomero.